co szyje lalki. Niewyraźny profil w oknie, na tle żółtawej firanki, podświetlony lampą, porusza się, odwraca, znowu się pochyla. Niemy cień. Nikt go nie zna. Siedzisz do północy i szyjesz lalki. Spójrz, oto twój towarzysz, najbliższy przyjaciel, księżyc wschodzi. Szmatka do szmatki, gałganek do gałganka, dzień po dniu. Każda lalka jest inna, każda ma inną twarz. Jakby były żywe, fryzury, stroje, wszystko, ale to wszystko jak u ludzi, zgodnie z pozycją społeczną. Tylko czy są komuś potrzebne? Czy ktoś włoży je w wyciągnięte ręce? Czy komuś serce będzie bić z radości? Sadzasz przed lustrem pierota. Smutnego, bladego, w błyszczącym atłasowym ubranku. Podchodzisz do okna porozmawiać z księżycem. Skarżysz mu się i żalisz. Z każdą lalką tracę cząstkę duszy. Pokrzywa. Kąśliwa jesteś, ale sprawiedliwa, wielka pokrzywą. Nie oczekujesz wdzięczności ani pochwał. Doskonale znasz swoją wartość. Oto czarodziejski garnek matki chrzestnej, bulgocze i tańczy na ogniu. Bęc łyżką w czoło. Po raz pierwszy tej wiosny posmakujemy pokrzywowej zupy. Powiedz, dziękuję ci za zdrowie. Widzę ten dom, gdy tylko zamknę oczy. Chociaż nigdy tam nie weszłam. Pewnie czułabym się niezręcznie, obca, nieproszona, inna. A dom jak sam dom by się zdziwił. Nie wiem, ile tam pokoi, jak są urządzone, kto w nich mieszka. Drzewa przy domu są wysokie. Czarne olchy, lipy i wierzby, klony i samotny grab. Ich szum jest cichy, jak kołysanka dla tego, co nie powrócił. Stary, naprawdę stary jest ten dom i takie ciężkie odrosy główki piwonii. Raz, to było takie dziwne, okno uchylono, słychać jak ktoś ćwiczy gamy. To palce dziecka. Pewnego ranka obudził mnie szczebiot, śmiech. Gromadka dzieci na zamarzniętym stawie po raz pierwszy na łyżwach. Jak stadko ptaków, czerwone policzki, dźwięczne głosy, obłoczki pary z buzi. Miły jest czas, kiedy się ściemnia, a jeszcze nikt nie zapala lampy i tylko ty widzisz śmieszne, dziecięce sekrety. Jest duży, czarny kot, codziennie tak dokładnie się myje. Jest anioł stróż przy łóżku. To nie mój dom. Nie śmiem o takim marzyć. Wiem, że nie będzie mój. Czemu widzę go zawsze, kiedy zamknę oczy? Jakaś obsesja. Nie wróciłeś w zapachu wiatru i przestworzy, w nagłych, ostrych zakrętach dróg, w odurzeniu prędkością. Nie pojawiłeś się nawet we śnie. Nie wkroczyłeś w codzienność ciepłego kręgu lampy wiszącej nad dużym, solidnym stołem. Tam nalewają gęstej, parującej zupy i morzy sen. Już nigdy nic nie było tak jak dawniej. Nie wyciągnąłeś z kieszeni garści zlepionych cukierków. Nie pobujałeś na nodze. Nie przytuliłeś najmłodszego dziecka. Nawet nie spytałeś, jak ma na imię. Nie podniosłeś płaczącego do góry. Nie sprawdziłeś, ile urosło, jakie jest duże. Zniszczyłeś cały porządek świata. Pusto i zimno,
Boję się ciemności, szczękam zębami, naciągam kołdrę na głowę w sierocińcu, wśród obcych. Twoja twarz pozostała wiecznie młoda. Ciemne oczy, zmysłowe usta. Zamknięta na cztery spusty nieznajoma twarz o zacierających się rysach. Byłeś, ale ciebie nie było. Zapach pudru i szminki. Tak go lubiłam. Słychać szelest prawdziwego jedwabiu. Wizytowa sukienka mojej matki. Złoty pierścionek na palcu, jedna ozdoba. Wszystko, co zatarło się w pamięci. Czeszę włosy. Zastyga w lustrze smutna twarz i uniesiona ręka z grzebieniem. Cicho gra radio. Znowu jestem małą dziewczynką. Patrzę, jak szykuje się do wyjścia. Moja najlepsza. Moja najpiękniejsza. Takiej nie ma nikt.